Galwodd Iesu ei 12 ffrind, sef y disgyblion, at ei gilydd. Rhoddodd nerth iddyn nhw i wella pobl. Yna, anfonodd Iesu ffrindiau allan i ddysgu pobl eraill am Dduw. Dywedodd Iesu wrthyn nhw, peidiwch mynd â dim byd gyda chi. Dim ffon, dim bag teithio, dim bwyd, dim arian, dim hyd yn oed dillad sbar. Pan gewch chi groeso yng nghartre rhywun, arhoswch yno nes byddwch chi'n gadael y dre. Os na chewch chi groeso yn rhywle, ysgydwch y llwch oddi ar eich traed wrth adael y dref honno. Bydd hynny'n arwydd o farn Duw arnyn nhw. Felly, i ffwrdd â nhw i deithio o un pentre i'r llall, gan sôn wrth bawb am Dduw a gwella pobl ym mhob man.